Atsumna Manipur lengakta tongan ba dabi sing tawduna hauzik National Highway anida economic blockade chathabaga loinana khongjang kaya changsileba se athuba matamgi manungda yanaba puraklaba yana leire hairi Fazinduna thamlakiba Atsumgi Thoumee manga Thadokhre hairi TOMTV na phangba paugi matung inadinga sinungthil Chief Minister N Birena Atsumgi luchingba singa CM office ta wari sanakre hairi wari sanabadu da TAN Health Minister Let Pau Haukep Hill Areas Committee ki Chairman loinana nungba Kendragi MLA Dingang Nunggang mai additional CS amadi police ki makok thongba sing saruk yakhe wari sanabadu da yanaba purakpadagi Fazinduna jail da thamlakiba Atsumgi Thoumee manga Thadokhre hairi amaromda Atsumgi Thoumee manga Thadokhre economic blockade ase athuba matamda handukani handokloi haibagi matangda Atsumgi maikaitigi kari firep leibagi haina mahiroi lubasida hangba matamda hojik fawgi oina comment peningdri haiba wafam thamlake adubu lubasigi Fazinduna thamluba Thoumee sing Thadokhre hairebanina economic blockade ase handokpa yabagi ingitti phangmagamke Thasigi mangadagi Atsumna National Highway da economic blockade sathabagi mayokta ngasi ayuktage Imphal Churachandpur lambi paringi Kangbai Bazar da maike edumgi miyamna counter blockade ki khongjang sangsinba hokrai Police na counter blockade sathaba mioi sing tan khaina ba honabada shauna mukna khrei Police na khongjang changsinba mioi mari fazin khrei ngarang Fawak Chow Ikaida tongan ba lup taraga marina saruk yaduna miyamgi oiba mifam pangthoktuna economic blockade handokna ba matam thakibaga loinana karigumba handoktrabadi counter economic blockade chathagani haina lauthokibagi matung ina ngasi ayuktage Kangbai Bazar da Imphal dage Churachandpur tamna pochei puduna lakiba gari sing thatlaga thamduna changhankhidei thawong adu chathare haibage pau phangbadagi Bisnupur District Police ki additional SP Law and Order na luchingba team ama mafum aduda changsinduna khongjang changsiliba sing adu tankhaina bohona ke maduda maikayani ge marakta muknabagi thaudok thokibaga loinana police na mioi mari fazin khibani hairi amaromda khongjang aduga mari leinana fazin ki hairiba mioi mari adu pungja kharegi matungda Thadokhre hairi